Muy buenas noches, Dios me los bendiga. Hoy es viernes 29 de julio. Good evening, God bless you all. Today is Friday, July 29th. Today's title is Always More. El título de hoy es Siempre Más. Amén. Y vamos a leer Génesis capítulo 30, versículo 23. We're going to read Genesis chapter 30, verse 23. Gloria a Dios. Glory to God. La palabra del Señor se lee en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Y dice, y concibió y dio a luz un hijo. Y dijo, Dios ha quitado mi afrenta. Glory to God. The word of God is read in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And the word says, she became pregnant and gave birth to a son and said, God has taken away my disgrace. And this is Rachel. Esta es Raquel, la que acaba de concebir un hijo. Para Dios no hay nada imposible. And this is Rachel who has just conceived a child. There is nothing impossible for the Lord. Amen. Let's see what the author has to say. Veamos lo que tiene que decir el autor. It says, the name of Joseph means may he add. El nombre de José significa, y voy a tratar de traducirlo lo mejor posible, que él pueda agregar, o sea, Dios. This is God's desire to daily increase the glory and blessing of his presence in your life. Este es el deseo de Dios, de aumentar diariamente la gloria y bendición de su presencia en tu vida. To overwhelm everything that steals, kills, and destroys as you sink deeper and deeper into this divine love. De vencer todo lo que robe, mate, o destruya, mientras tú te profundices más y más en su amor, en este amor divino. Your relationship with the Lord is the foundation upon which these blessings rest. Tu relación con el Señor es la fundación sobre la cual estas bendiciones reposan. In Him is everything you need for your spirit, soul, and body. En Él está todo lo que tú necesitas para tu espíritu, alma, y cuerpo. As you make yourself aware of the reality of His presence each day, you will see His eternal provision manifest. Conforme tú estés consciente de esta realidad de su presencia, cada día tú mirarás la provisión eterna manifestada. He becomes more real than the superficial desires of the soul. Él se convierte más real que los deseos superficiales de el alma. He satisfies yet stirs your appetite for more. Él satisface y aún mueve tu apetito por más. There is always more love, peace, joy, creativity, wisdom, whatever you need. Siempre hay más amor, paz, gozo, creatividad y sabiduría, lo que tú necesites. It's all found in endless supply in the glory of knowing Him. Se encuentra en una provisión interminable en la gloria de conocerlo a Él. Gloria a Dios, hermanos. Siempre hay más. Siempre hay más en nuestro Señor Jesucristo, en nuestro Padre Celestial, en el Espíritu Santo. Hay dones, hay ministerios, hay regalos, hermanos, sobrenaturales que el Señor nos da. Y hay un gozo, hay una paz. No es un regalo común y corriente, es algo especial, algo santo, algo digno que el Señor nos regala si nosotros, ¿verdad?, vivimos para Él y si algún día morimos, moramos para Él. Amén. Así que, hermanos, siempre hay más en el Señor, no en este mundo. Este mundo sí nos da muchas cosas, hermanos, pero no nos lleva a la vida eterna con Dios. Dios, nuestro Señor Jesucristo, son los que nos dan la vida y son los que nos dan todo lo que necesitamos y aún más que eso.
Brothers and sisters, there's always more in the aspect that God has gives. He has ministries that he gives each and every one of us. And it's like it said here, it's a joy, it's a peace, it's a supernatural joy, peace, love that the Lord gives us. Nothing like the world. The world, yes, the world gives us a lot of things. However, it does not guarantee eternal life in Christ. Amen. Only God can give that, and it's amazing. So yes, there is always more in Christ Jesus. Amen. We are going to pray. Vamos a orar. Amen. Gloria a Dios. Dear Father, querido Padre, each day I bow before you in pure, untainted, unflinching devotion. Cada día me rindo ante ti en devoción pura, sin mancha, e inquebrantable. I seek the glory of your face. Yo busco la gloria de tu cara. I long to pour my love out to you as a blessing. Yo anhelo derramar mi amor a ti como una bendición. Your presence adds more to me than I could ever grab on my own. Tu presencia me agrega más de lo que yo pude haber agarrado por mí misma. Your love is the foundation that never runs dry. Tu amor es la fundación que nunca se seca. Gloria a Dios por su palabra. Glory to God for his word. I hope you all have a good night. God bless you. And I love you in Jesus' name. Que tengan una linda noche. Dios me los bendiga y los amo en el amor de Cristo. Amén.